الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Muslim, ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sadaqa pa diminie rises. Personn pa pardonn enn lot exsepte ki Allah ogmant so loner, e personn pa montre li inb pou lakoz d'Allah exsepte ki Allah elve so stati. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sa hadith la, li pe anlev enn de bann malkonpreansion ki ena parmi boukou bann dimoun. Boukou parmi nou, nou panse ki kan mo pe depans dan semin Allah, kan mo pe fer sadaqa, mo larzan pe diminie. Nou larzan pe diminie dan ki fason? Donk, mo ena 100 roupi, mo depans 50 roupi ladan, mo res 50 roupi. E sa, se enn parmi bann trik ki Shaytan li servi pou li anpes dimoun depans dan semin Allah. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Koran, الشيطان يعدكم الفقر. Shaytan li promet dimoun lapovrete. Li fer dimoun panse ki to larzan pe diminie. To depans dan semin Allah, to larzan pe diminie. To pou vinn pov. To pa pou res boukou. Ouswa to larzan pou fini. Me enn ki ena iman, enn ki krwar avek yakin, avek sertitid dan parol Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki se pa leka. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما أنفقتم من خير فهو يخلفه. Ninport ki depans dan lebien ki enn dimoun fer, فهو يخلفه, Allah pou ranplas li. Allah subhanahu wa ta'ala pou ranplas sa depans ki nou finn fer dan se semin la. E Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat. Mo ti ena 100 roupi, mo depans 50 roupi, sa 50 roupi ki reste la, Allah met barakat ladan. Mo gagn barakat. E mo gagn barakat ki plis ki sa 100 roupi ki mo ti ena, mo pa ti depanse la. Petet mo ti ena 100 roupi, mo pa depans dan semin Allah, 100 roupi la inn fini bien vit. Me sa 50 roupi ki mo reste apre ki mo finn depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, sa 50 roupi ki reste la, mo trouve ki avek sa, Allah met barakat. Allah subhanahu wa ta'ala met benediksion dan sa kas la. Donk, kisannla ki nou pou krwar? Eski nou pou krwar parol Shaytan ki pe fer nou krwar nou pou vinn pov, ouswa nou krwar parol Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer nou kone, o insan, kan to depanse, alor kone ki sa larzan la pou retourn ver twa. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat dan sa larzan ki finn reste la. Donk, pa les Shaytan anbet nou, ser frer, ser. Pa les Shaytan anbet nou. Depanse dan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Pa dir ki fode mo vinn milioner, lerla ki mo pou depanse. Fode mo ena boukou larzan, non. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Bann ki ena iman, depans dan seki nou finn donn zot, nou finn nouri zot. Donk, dan seki Allah finn done, sa tigit la mem, tir enn parti ladan. Zame Allah finn dir nou donn tou nou larzan dan so semin. Non, enn parti ladan, e nou mem nou pou trouv so bienfe dan dunya e dan axirat. Deziem parti sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena personn ki pardone, vedir li pardonn enn dimoun ki finn fer erer a li, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant so loner. Se enn kiksoz ki bien difisil sa. Enn dimoun inn fer erer avek mwa, mo pardonn li. Me enn ki li pardone, Allah subhanahu wa ta'ala premierman fer nou kone, se enn aksion ki amenn ver paradi. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Fer vit vinn ver enn pardon de zot Rab. وجنة عرضها السماوات والأرض. E enn paradi ki so larzer bann lesiel e later, أعدت للمتقين, ki finn prepare pou bann muttaqin. E answit, dan prosenn ayat, Allah mansionn bann kalite ki sa bann muttaqin la ti ena, ki finn fer zot erit paradi, الذين ينفقون في السراء والضراء. Bann ki ti pe depans dan fasilite e difikilte. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ, bann ki ti pe repous zot koler, والعافين عن الناس, e bann ki ti pe pardonn bann dimoun. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah kontan bann ki fer lebien. Dezieman, donk premie, sa aksion la amenn ver paradi, pardonn bann ki fer erer avek nou. E answit, deziem, dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki fodre pa nou panse ki kan mo pardonn enn dimoun, alor se enn dezoner pou mwa sa. Non, okontrer. Okontrer, lezot dimoun kapav pe trouv li enn dezoner. Lezot dimoun kapav dir, tou sa linn fer twa la, to pe pardonn li, me kone ki opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, nou loner pe ogmante. E finalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa hadith la, ki pena personn ki montre limem inb pou lakoz d'Allah, exsepte ki Allah elve so stati. Inb dan de fason. Premierman, imilite anver bann dimoun. Se enn kalite ki li malere pou nou dir ki boukou dimoun pena sa. Sirtou enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faver lor li. Allah finn donn li rises. Allah finn donn li enn ot pozision dan lasosiete. E donk, atraver sa bann faver ki linn gagne la, sa fer li vinn arogan. Sa fer li vinn arogan. Bann dimoun pov, bann dimoun ki pli ba ki li, li pa pou frekant sa bann kalite dimoun la. Li pa pou fer zot salam. Me enn ki ena iman, touletan, li montre li inb. Ena dimoun, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faver lor li, Allah inn donn li boukou larzan, li ena enn ot pozision dan lasosiete, me selman, nou pa pou kone sa dimoun la, se enn gran dimoun sa. Nou pa pou kone sa dimoun la, se enn dimoun ki ena boukou larzan. Kouma? Parski touletan li montre li inb. Sa se enn kalite ki nou bizin fer zefor, nou touletan nou vinn inb. E answit, deziem, imilite anver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou vinn enn serviter inb, nou montre Allah subhanahu wa ta'ala ki nou, nou enn serviter ki pov. Nou, nou enn serviter ki pov. E nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala dan sak instan, sak moman dan nou lavi. San Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pou kapav fer sikse dan dunya e dan axirat. Donk, montre noumem inb anver Allah subhanahu wa ta'ala. Pa montre ki mwa, mo pa bizin Allah dan mo lavi, mwa. Mwa, mo pa bizin Allah dan mo lavi. Mo kapav viv san Allah. Donk, enn mizilman, li ena sa kalite, zoli kalite ki apel imilite dan li la, imilite anver so Kreater, premierman, anver Allah subhanahu wa ta'ala, e answit imilite anver bann lezot dimoun ki alantour de li, e atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou elve so stati. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.